Selamat siang teman-teman, jumpa lagi bersama saya Lakvito Channel teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih buat teman-teman yang selalu menyimak konten kita. Semoga teman-teman selalu diberikan kesehatan dan keselamatan. Oke, kali ini kita ada Honda Vario 150 edisi terakhir. Ini teman-teman bisa dengar suaranya ya, saya nyalain. Oke, untuk suaranya ini kayak ada ngoroknya, ngeretek, ngeter. Untuk bagian fan bell sudah kita cek semua normal untuk bagian mesin. Jadi ini di bagian atas teman-teman, di bagian luar mesinnya yang bermasalah. Apa yang bermasalah? Ini akan saya tunjukin kepada teman-teman. Suaranya itu kayak ngorok, ngeter. Sebenarnya itu masalahnya cuman di bagian ini teman-teman. Teman-teman bisa lihat, ini saya deketin ya. Nah ini saya coba lagi, teman-teman bisa lihat untuk tutup air radiatornya itu dia kocak teman-teman. Tutup air radiator dia kocak. Sama baut kunci L nya itu dia juga udah lower untuk atomnya teman-teman. Sebenarnya normalnya ini Sebenarnya ini normalnya itu ganti teman-teman, ganti itu apa? Rumah dudukannya itu, dudukan dari itu ini toh. Dudukan dari air radiator. Nah, ini saya pukul pelan-pelan ini kedengeran kayak ngeter-ngeter teman-teman. Maaf untuk kamera sedikit ngeblur karena HP biasa teman-teman. Oke. Untuk tutup air radiator ini dia kocak, nanti akan saya akali. Teman-teman bisa simak videonya. Buat teman-teman yang baru gabung, jangan lupa tekan tombol like, subscribe, dan komen. Teman-teman bisa komen seputar Honda Vario 150, 125 sama. Teman-teman yang punya Honda Vario 125, 150 wajib nonton. Karena ini sering terjadi pada motor teman-teman. Ini tutup radiator banyak yang ngeluh. Ya mungkin karena emang untuk radiator tutupnya ini itu apa? Letak dari radiator itu di atas mesin. Jadi untuk atomnya gampang memuai, gampang cepat panas. Istilahnya kena panas dia cepat kayak aus teman-teman. Oke. Langsung saja ini untuk tutupnya. Untuk tutup air radiator ini sudah saya lepas. Ini nanti kita akali pakai double tip. Teman-teman bisa beli double tip di toko buku fotokopian itu banyak. Double tip seperti ini murah, paling 15.000, 17.000 udah bisa. Dibersihin dulu yang mau dilem double tip. Setelah dibersihin langsung ditempelin kayak gini, teman-teman bisa lihat. Oke, lebih simpelnya buat teman-teman bisa, kalau tutupnya ini udah rusak, teman-teman bisa ganti baru. Kalau nggak mau ganti ya dilepas saja. Tapi kalau dilepas resikonya itu kalau tutup radiatornya itu kok tampungan radiatornya tutupnya hilang, nanti dia itu airnya akan air radiator kecampur dengan itu air hujan yang dari roda belakang, nanti dia ikut bisa masuk. Oke, ini sudah saya pasang. Ini akan saya coba untuk ini bautnya itu sudah saya kasih ring, nggak perlu ganti. Teman-teman bisa coba ringnya itu pokoknya sesuai itulah umurnya, itu ringnya agak besaran. Tapi jangan terlalu besar, nanti malah kelihatan kebesaran nggak enak dilihat teman-teman. Oke, ringnya yang penting agak besaran sedikit. Ini saya tekan, saya pukul pelan-pelan, ini udah nggak keder teman-teman, udah nggak keder.
ini saya nanti akan saya coba nyalain, teman-teman bisa simak untuk suaranya. Oke. Kasus ini banyak yang komplain seputar tutup air radiator yang ngeter. Ini saya coba nyalain, teman-teman bisa dengerin sendiri. Ini untuk suaranya sudah beda, nggak kayak tadi. Oke. Ini suaranya udah normal lagi, sudah nggak ada suara atom-atom yang bergoyang, udah nggak ada suara kayak nger kayak ngeter. Intinya gampang teman-teman, tadi sudah saya kasih tahu, teman-teman bisa sendiri, bisa teman-teman coba di rumah sendiri pakai kunci L sama dry plus sama double tip ya teman-teman. Oke. Untuk kancingnya itu sengaja nggak saya double tip karena biar proses pelepasan tutupnya nanti gampang. Kalau di double tip semua nanti agak susah ketika mau ngisi air radiatornya ini. Oke. Ini udah halus, teman-teman bisa dengerin. Oke, semoga tutorial ini bermanfaat buat teman-teman pengguna Honda Vario 150 maupun 125. Terima kasih sudah menyimak. Mantap.